إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ай, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام». Кху латта букъ тӀехь верг ша верриге фана хилла дӀавер ву боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Сийлахь волуш волу, беркате хила волуш волу, лераме хила волуш волу АллахӀ и цхьаъ вуьсур ву-кх. Амма ша дерриге са долуш хила йолуш йолу, ша ерриге фана хилла дӀаер ю боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Тахана вай мел чӀогӀа, вай мел Ӏалиъчий а, АллахӀ Дала вай ненан кийрошкахь долчу хенахь, кху дуьнен чу довлале хьалха хенаш тоьхна вайна, бусалба вежарий. И хан тӀетохалур йолуш яц вайна, и хан яцъялур йолуш яц вайна. Дала рицкъа а делла вайна. И рицкъанел кхин вай мел деттаделчий сов а дер дац вай. Вай рицкъ даза кху дуьнен чу дӀагӀур долуш дац вай. АллахӀ Дала цхьа боккха бох кечбина, хӀора а ша-ша АллахӀ Дала шена дина цхьа белхаш кечбина дуьнен чу ваийтина ву. Амма дуьнен чу дӀадовла дезаш ду вай, цкъа а ца хиллачу санна фана хилла дӀадер долуш ду вай. Дуьсун дерг хӀун ду аьлча, бусалба вежарий, эхарт дахар ду-кх. Дуьнен чохь волчу хенахь ахь дина хила долуш долу хьайн Ӏибадат царний, и ду-кх хьуна дуьсун дерг. Нагахь санна тахана ахь кечам бинехь, кхаъ бу хьуна, АллахӀ Дала хьуна кечдина даккхий ниӀматаш ду хьуна. АллахӀ Дала хьуна кечдина хила долуш долу даккхий ниӀматаш цкъа а бӀаьран гина а дац хьуна, цкъа а адаман леррина хезна а дац хьуна, цкъа а адаман дагадеана а дац хьуна, сийлахь волчу АллахӀ Дала иза ялсаманин охӀланах дойла вай. إن الموت قدر محتم على كل حي. ХӀора дегӀо Ӏовшаза йиш йоцуш ду и валар. ХӀора дегӀо Ӏовшур долуш ду иза. Цунах вер вац хьуна воккханиг, я жиманиг кӀелхьарвер вац хьуна, я аьтто болуш верг, я миска верг, я тӀех лераме верг, я вовзаш воцург, я хьаким а, я цо хьукам деш хила болу цуьнан Ӏуьналлехь берш а, я Ӏелам стаг, я Ӏилма доцург, я стаг, я зуда, цхьа а юкъара вер волуш вац оцу валарх, хӀораммо а валар Ӏовшур долуш ду. الموت نهاية الحياة الدنيا. И валар ду хьуна дуьненан дахарна чаккхе ю иза, وبداية الحياة الآخرة, эхарт дахаран юьхьиг ю-кх иза. Дуьненан дахарна чаккхе ю и валар, эхарт дахарна хьалхе ю иза. Хьо веллера аьлла чекхдолуш дац хьуна, хьо веллачул тӀаьхьа ша дерриге дӀадолуш ду хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху хьуна: «كل نفس ذائقة الموت». ХӀора дегӀо валар Ӏовшур ду боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ХӀора дегӀо валар Ӏовшур ду хьуна. «وإنما توفون أجوركم يوم القيامة». Бакъдолуш, кхана догӀучу къематдийнахь ша шу гӀитта а дуьйна шуна хьесап дийр ду шуна, аша дуьнен чохь дина хила долуш долчу Ӏибадате хьаьжна, аша дуьнен чохь бина хила болуш болу белхашка хьаьжна, шуна бекхам бийр бу шуна. «فمن زحزح عن النار», оцу денахь жоьжахатен ша кӀелхьарваьккхинарг мила валахь, оцу денахь ша жоьжахатен кӀелхьарваьккхинарг мила валахь, «فقد فاز، وأدخل الجنة فقد فاز». Жоьжахатен кӀелхьарваьлла, ша ялсаманен чу вайтинарг мила валахь, декъала хилла ву шуна иза. И ву шуна ирс долуш верг. «وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور». Дуьнен чохь долуш долу дахар иза цхьа кӀеззиг пайда оьцийла, цхьа кӀеззиг пайда оьцу, цхьа доцу дахар ду иза, кхин совнах даьлла хӀумма а дац шуна иза боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, оцу дуьненан дахаре шаьш Ӏеха ма дайталаш шуна. ХӀун дан деза те, бусалба вежарий, ма гӀиттор ду вай АллахӀ Дала. Ма гӀитта а дийр ду вай. Ма шена хьалха дӀа а хӀиттор ду вай. Ма жоп доьхур ду вайга. Массо а хӀуманах. Вайна дицлур ду и къинош, ма АллахӀана дицлур ма дац уьш. Вайна дуккха а вай къинош дицделла, вайн дага а догӀур дац, цхьамма дагадаийтича бен. Амма АллахӀана вай цхьа а латийна хила долуш долу къа дицделла ма дац. Кхана догӀучу къематдийнахь вай тептарш хьалур ду вайна, оцу тӀехь хир ду вай къинош. Иза АллахӀ Дала вайна тӀехь тоьшалла йина, тӀехӀиттийна малайкаш ду уьш. Уьш ца хӀиттийчий, АллахӀана хаьаш ду вай мел лелош хила долуш долу хӀума. «ولو أنا إذا متنا تركنا لكان الموت راحة كل حي». Вай делча вай дуьтур долуш далахьара, хӀора дийна волчун валар ма паргӀато яра, иза ма паргӀатвер вара. «ولكنا إذا متنا بعثنا», делахь а вай деллачу хенахь гӀиттор ду шуна вай. «ونسأل بعدها عن كل شيء». Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала массо а хӀуманах жоп доьхур ду шуна аьлла, байт шалийна-кх Дела вуьйш хила болуш болчу наха. نهرب من الموت إلى الموت. Валар тӀера дӀа а, валар тӀе девдда-кх вай, бусалба вежарий. فأين الملاذ وأين المفر؟ Стенга довдур ду вай? Стенга девр ду вай? Вай хӀун дийр ду те? Оцу валарх хӀун дан деза те вай? Вай кӀелхьара девр дуй те? Валарх кӀелхьара хьала а девр дац вай. Стенга довда деза вай? Хьаьнга хьовда деза вай? Хьанна хьалха хьастадала деза вай? Вай хӀун лело деза те? Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «قل إن الموت الذي تفرون منه». Ай Мухьаммад, дӀаалахь, уьш шайх къаьхкина хила долуш долу и валар, уьш шайх бевдда хила долуш долу и валар. «فإنه ملاقيكم», уьш мел чӀогӀа цунах бевдчи а, уьш цунна мел чӀогӀа гена бовла хилчи а, оцунна кӀелхьара бовла цара мел даккхий бахьанаш лелийчи а, валар цара кхочур ду алахь, цунах вадарх вер вац алахь. «ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة», цул тӀаьхьа къайлаха дерг, гуччохь дерг санна хууш хила волуш волчу шега хьаберзо бу алахь цаьрга, «فينبئكم بما كنتم تعملون», тӀаккха аша латта букъа тӀехь дина хила долуш долчух массо а хӀуманах жоп доьхур ду алахь цаьрга. «وإنما أنت أيام». Вай денош ду вай. «كلما ذهب يوم ذهب بعضك». Хьан цхьа де дӀа ма даьллинехь, хьоьх цхьа дакъа ду хьуна чекхдолуш дерг. Хьоьх цхьа дакъа дӀадаьлла хьуна. Хьасан Басрис ма-аллара: «تمر بنا الأيام تترى وإنما», хӀора денахь, иштта дӀаоьхуш, денош, денош, денош дӀаоьхуш ду вай, «نساق إلى الآجال», вай Ӏожалле хаьхкина дуьгуш ду эцу денош. «والعين تنظر», бӀаьрг дӀахьоьжуш бу хьуна, шек дӀа а воцуш, хӀора денахь и денош тӀеэхарций а, хьо хьайн эхартан, хьайн Ӏожаллин тӀе вуьгуш ву хьуна, аьлла-кх цо. Делан элча вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана денахь шен асхьабаш тӀехӀоьттира иза. Асхьабаш бара, хевшина Ӏаш бара уьш. Боьлуш бара уьш. Цхьана хӀуманах боьлуш хилар бу-кх уьш. Элчано элира бах цаьрга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أكثروا من ذكر هادم اللذات». И валар дукха хьехаделаш шуна, аьлла. И валар дукха хьехаделаш шуна, и хьахор дац шуна гаттонга вежа хила волуш волчо, и хьахор ма дац хьуна и валар, гаттонга вежачо шена и дагадоуьйтур ма дац хьуна и валар, и паргӀатваьлла а бен. Я тӀех паргӀатваьлла хила волуш волчунна, и цо валар цунна дагадоуьйтур ма дац хьуна, и юха гаттоне вежна а бен. Валар дукха хьехаделаш шуна, элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уьш боьлуш гичу хенахь, уьш тӀаккха цхьа тӀех паргӀатбевлла, тӀе бела-буьйлабеллачу хенахь, уьш тӀе тӀех забарша буьйлабеллачу хенахь, элча реза ца хилла царна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана вай охьахевшинчу хенахь, вай дӀахӀиттина цхьацца меттигашкахь, вай хабарш дуьйцучу хенахь, вай дуьйцу хабарш хезча ма сецвер вара Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай дууш хила долуш долу жижигаш, вай сий тӀе кхийдар, вай деш хила долуш долу буьхтанаш-м къаьхьа дай. Валлахи, ма боккха бохам бу-кх вайгахь. ХӀокху хьолехь АллахӀ Дала дика дуьту вай-м. АллахӀ Дала къинхетам бойла вайх. АллахӀ Дала нийса новкъа догӀийла вай юханехьа а. فكم نضحك في كل يوم. Мел доьлу вай, вай дийнан цхьана ден чохь мел доьлу вай? Я Дела хьаха вай, делахь вала веза-кх со, ас хӀун кечдина те? Тахана велча а, АллахӀна хьалха ас хӀун кечдина те аьлла, оцу валарна вай мел ойла йо те? Нахах цхьаболуш болу нах муха бу хьуна аьлча, тахана вай замангахь ахьа дуьненан белхаш цуьнга бийца болабой ахьа, нехан бахамаш, нехан бизнесаш, тӀаккха нехан цхьацца гӀалаташ, церан цхьацца къайленаш йийца волавеллачу хенахь, хьо боккха а бу цуьнан. Хьо валийтур вац цо и ца дийцича. ХӀуъа дина, хьуна тӀе расход дина, хьо Ӏехийна, хьо вузийна, хьо малийна, и хьо дуьйцуш верг веза хӀинца вай нахана, цхьаболчу нахана. Дуьне дуьйцуш верг веза цуьнан, амма ахь цуьнга АллахӀна хьалха хьо дӀахӀотта везаш ву хьуна, эхарт хьо цуьнга дийца волавеллачу хенахь, АллахӀна хьалха вай дӀахӀиттар дийца долчу хенахь, тӀаккха муцӀарш сеттайо цара, тӀаккха ца веза царна хьо. Хьо даимана цхьа бала буьйцуш ву хьо, даимана сингаттам буьйцуш дӀавалахь бохуш, хьоьца хиъ Ӏар гатло цуьнан иза. Ца деза цуьнан иза хьоьца хиъ Ӏар. وكأنهم في الدنيا خالدون وعن الآخرة مبعدون. Иштта болуш хила болу нах, тамашийна болх бу-кх цаьргахь. Даимана шаьш дуьнен чу хир болу санна бу-кх уьш. Шаьш эхартана гена бевлла санна бу-кх уьш. Бакъ ду-кх, дуьнен чохь даимана хир ма бац уьш. КӀеззиг хан йоккхур ма ю цара, эхарт дӀа а гӀур бу уьш. Дала иштта хила болуш болу нах терра хила болуш болу, тӀаккха цхьа кест нах. Дала Къуръан чохь боху: «وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة». Ийман, эхартех ца тешаш хила болуш болчу наха, ахь царна цхьаъ хила волуш волу АллахӀ Дела хьахийначу хенахь, чӀогӀа гатло царна и мажлис, ца еза царна и мажлис. Ахь до къамел ца деза царна, хьо волчу меттигехь гатло царна. Амма АллахӀ Деле витина, кхидерг ахь хьахо долийначу хенахь, тӀаккха кхаьъне хуьлу уьш, тӀаккха хьан къамел дезаш хуьлу уьш аьлла. Хьасанул Басрига хаьттина хиллера цхьана къонахчо: «Эй, Хьасан, иштта Цхьаболу нах тхуна хьехам бечу хенахь, и эхарт дуьйцуш, и валар дуьйцуш, и валар дуьйцуш, валахь тхо-м девлла ма девлли, иза АллахӀна хьалха дӀахӀиттина довла ма девлли тхо-м олий, тхан даг тхо кхерадо цо, эхартахула тхо кечам бойту цо, дуьненна а тхан ойланаш а эхарте дӀахьовзайо цо. Иштта хила болуш болу нах бу тхуна юккъехь. Цхьаболуш болчара цкъа а лийр доцуш санна хабарш дуьйцу тхоьга. Цкъа а цхьа а кхерам боцуш санна хабар дуьйцу тхоьга. Тхо хьаьнга ладоьгӀча гӀоле ду аьллачу хенахь, Хьасан ал-Басрис аьлла-кх, Дала шен къинхетам бойла цунах: хьо кхера а вина, кхана долчу эхартах, дош долчу хӀуманах хьо юхаваьккхина хила волуш волниг гӀоле ву хьуна, хьуна паргӀато а елла, массо а, тӀаккха хьуна надежда а елла, хьо паргӀатваьккхина хила волуш волчул а аьлла. Цундела Дела хьахавинчу хенахь, эхарт хьахадинчу хенахь, ялсамане, жоьжахате хьахийначу хенахь, муххале а цуьнга кхин чӀогӀа ладогӀа дезаш ду-кх ахь, хӀунда аьлча уггарахь тидам тӀебахийта безаш хила долуш хӀума долу дела, уггар коьрта Ӏалашо хӀун ю муъмин стеган? Уггар коьрта Ӏалашо ийман дина хила волуш волу стеган, иза АллахӀ Дела реза вар ду. АллахӀ Дела реза вар и, шен эхарт тадар и долу дела. Амма нагахь санна эхарт дош долчу хӀумане хьо ладогӀа лаьаш вацахь, ялсамане хазахь хьо лаьаш ца хилча, жоьжахате хазахь хьо лаьаш ца хилча, кошан Ӏазабах дерг хьо дийца лаьаш хьуна ладогӀа лаьаш ца хилча, эцо хӀун хьагойту аьлча, хьо эхартана дӀаваха кийча вац хьо. АллахӀна хьалха дӀахӀотта хьо кийча ца хилар ду иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала бакъалла ша везар лойла-кх вайна. Муха дицдийр ду вай валар а, бусалба вежарий? ХӀора дийнахь хьо дуьнен чохь мел адам дӀакхелхаш ду ойла йиний аша? И дагардеш хила болуш болчу наха дагардинчух ду хьуна, хӀора дийнахь а 160 стаг леш ву боху кху дуьнен чохь. ХӀора ден чохь. Ма боккха бох бу иза, бусалба вежарий. 160 тысяч человек, 160 тысяч адам кху дуьнен чуьра хӀора дийнахь дӀадолуш хилча, иза хӀора цхьа секунд, ах секунд массаза йолу цхьа са леш ду дуьнен, цхьа адам леш ду дуьнен чохь. Цундела вай юхарузне, вай вовшах кхетар ду дац аьлла хета, эцу 160 тысяч юккъе вай муьлхха нисвала йиш йолуш ма ву. Мел дукха адам ду хӀокху дуьнен чу хӀора дийнахь дӀадоьдуш. Цундела и валаран хьан ду вай даиманна а вайн хьалха латто дезаш, эцу валарна хьан ду вай кийча хила дезаш, бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала вай дуьнен чохь йоккхуш хила йолуш йолу хан шена Ӏибадатца йоккхуьйтойла вайна. Сийлахьчу АллахӀ Дала боданашкахь маьждиге ихначарах дойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала боданашкахь хьала а гӀуьттуш, шена Ӏибадат динчарах дойла вай, бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала баккъала ша везар лойла вайна, шен элча везар лойла вайна. ВаллахӀи, элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, шун набарш кхетарх терра шу кхелхар ма ду шуна, шун набарх самадовларх терра АллахӀ Дала шу къематан гӀиттор ма ду шуна боху. ХӀора а АллахӀна хьалха дӀахӀитта дезаш ду вай, бусалба вежарий. Кечам бе, элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀна хьалха дӀахӀитта кечам белаш. АллахӀна хьалха дӀахӀиттича догӀмаш кечделаш боху вайга. Сийлахьчу АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀийла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.